Hello，大家好，欢迎大家来到我们 HSK2 绘画课程。Du stay nào hôm nay sẽ cùng một căn thân ạ. ASK cùng đợt P thả sang thì bao nhiêu bắt đầu tiết. Thì ngày nay dân châu màu sắp xa tại thông nắng. At the bot thì buồn nơi khăn ông mê rin tì pì bà. At the bot sang thì tì buồn nơi khăn ông mê rin tì pì. Nhưng at the bot này dân miên cho nóng chơi thả chạy phản chiến. Bà chạy phản chiến nơi. Nơi khăn ông bằng tục bà phản chiến bằng tục chạy nơi nơi. Nhưng dùng một mơ bịa bao dương tại mặt đó. Và bịa thông mây nó không ngại bọt xoắn đến thì buồn đi. Bịa tìm mũi dương an thà. Siêu si. Siêu si. Siêu si. To have. Or take rest. Mình đây thà xâm rạ. Và dùng bộ thà xâm rạ. Siêu si. Si yêu siêu. Si y si. Siêu si. Và siêu si. Xâm rạ. Take a rest. Bịa tí bí, dân an tha, mảng, mảng, mò an, mảng, ang, an, mảng, và busy, revol. Sử chiên, sử chiên, sử chiên, và y an, yên, chi yên, chiên, sử chiên, tham, mau, man chun mong phong đọc niềm nông tiết. Siêu si to have or to take a rest. Xâm rạc, nó dùng bộ thật xâm rạc, siêu si. Mãng, mãng, busy, travel. Sử chiên, sử chiên, time, pavilion. Dân dùng mơ mơ ăn tập bọt thật đón, chân ách trần đồng chương bao giờ chạy phản chiến, nếu, nếu, khi nông mình tục, in the room, bà. Chúng bây giờ tìm ở lớn này nhóm an chung mong phong đọc khi an đang ở dưới một đoạn sân và tổng hợp trăm lùng ất bộ sài mùi mùi chung mong phong đọc đi. Trang lào sư xin chỉ liệu dễ bù siêu xì á. Trang lào sư xin chỉ liệu dễ bù siêu xì á. Sư á, ta dơ lì, đúng không đúng? Ta dơ chỉ thiên hẳn mạng, mấy yếu sử dân siêu xì. 是啊，他这几天很忙，没有时间休息。那会很累吧？那会很累吧？他每天回来都很累。他每天回来都很累。打了用么么么不用么不用么的哦。 张老师星期六也不休息啊！啊，你俺只只俺张老师了老师八九不能说一，那带点三什么零那么带师老师吧？张老师星期六吧六星期六星期六才上呢，也不休息啊啊！啊，你讲他。啊吧，张老师星期六也不休息啊。啊，有比比是啊，是啊，他这几天很忙吧。这什么来的问？他这几天很忙，忙用不够牌，没有。啊，你是 A 呢 ？E I 是 A， 莫 A 没。mấy dẫu y ấu dẫu mấy dẫu và sử chiên siêu sĩ mấy dẫu sử chiên siêu sĩ sử chiên nó gọi dùng một câu phải đá siêu sĩ nó gọi dùng một câu phải đá nè ăn ví dụ ăn chua này đó niềm nổi tiếc sư a ta zhe ji tian hen mang mei you shi jian xiu xi na hui hen lei ba na hui hen lei ba 那会很累吧？那啊那什么的问？那会和微会很累吧？累了 a 累，那会很累吧？那他每天回来都很累吧？都啊你 o u 是 o 的 o 都，他每天回来都很累吧？回来。
อันนี้เฮอุยหุยสำเร็จที่ปีอูยูไอนี่สระอุยนะเฮอุยหุยหุยหลายหุยหลายมาตลอดหมกไว้เนี่ยนะถ้าไม่เที่ยนหุยหลายเต้าหันเลยจึงยังบอกแพรต่อจึงบอกแพรต่อคนนี้จ้างเหล่าซื้อ星期六也不休息啊จ้างเหล่าซื้อเหล่าซื้อครูบังเรียนมาจ้างเหล่าซื้อยังบอกท้าหลกครูจ้างนะลูกครูจ้างจ้างเหล่าสื่อนะลูกครูจ้างสิ้นฉีเลี้ยวยังบอกท่าไงใส่เย่ก่อหรือก่อนะปู่เซียวสีเซียวสียังบอกท่าสำหรับเทคอะไรไหมเนี่ยต่อไปปู่นี่มันอัดปู่เซียวสีมันสำหรับอัดสำหรับจ้างเหล่าสื่อสิ้นฉีเลี้ยวเย่ปู่เซียวสีอ่ะลูกครูจ้างไงใส่ก็มันสำหรับได้หรอสมนัวฮะนะก็มันสำหรับได้หรอก็มันสำหรับได้แมนเต้ยังบอกใช่กับมันนะតែបើភាសាយីអូលោកគ្រូចាំងថ្ងៃសៅក៏អត់សម្រាកដែរអឺនឹងភាសាយីរបស់យើងណាបាទចាំងលោកស៊ឺស៊ីងឈីលាវយេពូស៊ីវស៊ីអាលោកគ្រូចាំងថ្ងៃសៅក៏មិនសម្រាកដែរពីពីពីស៊ឺអាថាជើជីធានហាន់ម៉ាងមិនយោស៊ីជានស៊ីវស៊ីបាទស៊ឺអាយើងមកថាមែនហើយពិតណាស់ប្រកបណាស់បាទពិតណាស់ប្រកបណាស់ណាថាជើជីធានហិនម៉ាងបាទជើជីធានពាក្យថាជើជីធានកន្លែងនេះយើងមកថាប៉ុន្មានថ្ងៃនេះបាទប៉ុន្មានថ្ងៃនេះឬក៏ពីរបីថ្ងៃនេះអញ្ចឹងឬក៏ពីរបីថ្ងៃនេះហិនម៉ាងរវល់ខ្លាំងណាស់មិនយកស៊ីជានមិនយកអត់មានស៊ីជានពេលវេលាណាមិនយកស៊ីជានសៀវស៊ីអត់មានពេលវេលាសម្រាប់បាទអញ្ចឹងប្រយោគនេះយើងមកថាមែនហើយបាទមែនហើយគាត់ប៉ុន្មានថ្ងៃនេះគាត់ប៉ុន្មានថ្ងៃនេះរវល់ខ្លាំងណាស់មិនមានពេលសម្រាប់ទេបាទណាហ៊ុយហិនលៃបាទណាហ៊ុយហិនលៃបាទអញ្ចឹងប្រកាសជាហត់ណាស់ហើយលៃយើងមកថាហត់ណាហ៊ុយហ៊ុយនេះយើងមកថាចេះផងអាចផងអាចក៏បានចេះក៏បានអញ្ចឹងប្រកាសជាហត់ណាស់ហើយយើងយើងបកបើយើងបកតាមពាក្យមួយមួយវាពិបាកស្ដាប់អញ្ចឹងអាចនឹងហត់ហើយយើងបកតាមពាក្យមួយមួយណាអញ្ចឹងយើងបកធូរមិចឲ្យងាយយល់ហើយអាចស្ដាប់បានណាហ៊ុយហិនលៃបាទអញ្ចឹងប្រកាសជាហត់ណាស់ហើយមែនទេបាទថាមិនធានហ៊ុយឡាយតោហិនលៃថាមិនធានហ៊ុយឡាយតោហិនលៃគាត់ជារៀងរាល់ថ្ងៃត្រឡប់មកវិញគឺហត់ខ្លាំងណាស់មានន័យថារាល់ថ្ងៃនឹងឲ្យតែមកធ្វើការវិញគឺគាត់អស់កម្លាំងគាត់ហត់ខ្លាំងអញ្ចឹងទៅមីធានបាទមីធាននេះយើងមកថាជារៀងរាល់ថ្ងៃហ៊ុយឡាយត្រឡប់មកវិញបាទទៅយើងមកថាសឹកតែប្រតែប្រយោគនេះយើងមិនបាច់បកពាក្យទៅនឹងទេបាទគេគ្រាន់តែសំដៅទៅលើមីធានជារៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងឲ្យតែគេអត្តន័យមួយក្តោបអឺអត្តន័យមួយក្តោបទៅអត្តន័យផ្សេងមួយទៀតគឺគេប្រើទៅចាប់ពីពីរឡើងទៅយកយកថាខ្ញុំនឹងគាត់សុទ្ធតែចូលចិត្តញ៉ាំកាហ្វេអញ្ចឹងត្រូវប្រើទៅហើយឃើញទេយើងវល់ហើថាទៅស៊ីហ្វាន់ហើកាហ្វេអញ្ចឹងត្រូវមានទៅណាបាទប៉ុន្តែប្រយោគទៅនឹងពាក្យទៅនឹងនៅក្នុងប្រយោគយើងបកវាក៏បានអត់ក៏បានដែរតោះឥឡូវខ្ញុំអានឲ្យបកឲ្យបងប្អូនអស់គ្នាម្ដងទៀតចាងលោកស៊ឺស៊ីងឈីលាវយេពូស៊ីវស៊ីអាលោកគ្រូចាងថ្ងៃសៅក៏មិនសម្រាប់ដែរបាទស៊ឺអាថាជើជីធានហិនម៉ាងមិនយកស៊ីជានស៊ីវស៊ីមែនហើយគាត់ពីរបីថ្ងៃនេះឬក៏ប៉ុន្មានថ្ងៃនេះហត់រវល់ខ្លាំងណាស់សំដៅមិនមានពេលសម្រាប់ទេណាក់ហ៊ុយហិនលៃបាទណាក់ហ៊ុយហិនលៃបាទអញ្ចឹងប្រកាសជាហត់ណាស់ហើយមែនអត់បាទថាមិនធានហ៊ួយឡាយទៅហិនលៃគាត់ជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅពេលដែលត្រឡប់មកវិញគឺហត់ខ្លាំងណាស់អូខេអញ្ចឹងអត្ថបទសន្និបាតទី4នៅក្នុងមេរៀនទី2របស់យើងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងហើយហើយបងប្អូនចូលចិត្តវីដេអូនេះសូមបងប្អូនដល់នេះជួយជួយ like subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីទៀតហើយបងប្អូនចុច share ដើម្បីចែករំលែកទៅមិត្តភ័ក្តិឲ្យពួកគាត់ទទួលបានចំណេះដឹងថ្មីថ្មីទៀតអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងមើលដាក់លើអាចខុសគ្នាខ្វះគឺបកក្នុងន័យតែមួយឯងឧទាហរណ៍ដូចកន្លែងនេះយើងភាសាចិនគេប្រហែលភាសាសឺអាទៅពេលយើងមើលប្រយោគ B តែលេងទៅ no វិញអញ្ចឹងប្រយ័ត្នច្រឡំបាទដោយសារតែប្រយោគ A ខាងលើនេះគេប្រើគេចង់សួរថាគាត់ដេអប់មែនថ្ងៃសៅហ្នឹងអញ្ចឹងគេឆ្លើយ no បាទប៉ុន្តែមើលប្រយោគភាសាចិនយើងអត់បកយើងអត់បកទៅអញ្ចឹងវាអាចតែក្នុងន័យតែមួយឯងការបកភាសាអង់គ្លេសរបស់គេនេះណា
trong này tầm mùi để chẳng là lấy dựng bộ tam phía xa chân bao dương trang lão sư xin chỉ lưu giờ phụ siêu xì má và được ru chán ngày sau cô mình xâm ra đài mình tế và đấy bây giờ dương an ông lệ tới dương an ông lệ rồi lấy dương dù lệ nè áp tình này với tầm mùi cái xua tha does Mr. Chang take Saturday off Mr. Chang lưu cô lục cô Chang nữa cô để off mến ngày sau nữa cái trong rồi nhớ những ví dụ này cho thành no mà viên bà trẻ khá tích và tách không ăn tình ấy cứ tầm mùi no he has been busy lately he has no time to rest ở tê có ở để ở tê ngày nâng thứ nhất không ví dụ ông lấy kinh dạy thật ở để ở tê no và tài nít vì sao chân bao dưỡng kinh dạy mình kỳ xưa ta ngày xa ứ có quạt phương ca đai mèn tế dân kỳ xoay sư à bạc mèn hờ thế với con lên tịch bây giờ mưa ông lệ hới dương dương mưa chân hay dương mà mưa bộ ông lệ bây giờ nó là ông hiền bây giờ vô cho lòng hãy bỏ kho nhé ok chứ người ta quạt ở để ấp tê bà quạt là vô lúc lắng nè bà quạt ở miền p xong rạ tê còn mà ngày nâng mùi thì dạ nâng bà that must be really tiring bà dân cư việc bật chia nơi hot ở không lắng lắng nè bà tired tiring every day he come home exhausted bà nó bây giờ có tập lọc một xe vĩnh chỉ riêng lo thấy cứ thật là hay nè và exhausted nhưng vô dương mơ nó không ăn tập bọt mê riêng xong tình bao dương trần anh ban tiếng phía sau ông lễ đẹp nè dương xoay sức xa luôn anh khá thức tại tôi phía sau ông lễ nè chân nhung lùm ất tài tại tôi phía sau chân hay nâng cao bộ phải phía sau chân đề chân nó không sụp hơi nâng về lùm ất ao dương miên chủng lịch phía sau cứ miên phía sau ông lễ và dân dân ai và thêm phía sau ông lệ không nâng mũi tiết English version chân cứ sử này lo mình đây sử phẩm này bông hôn bờ trong bán bông hôn ai cho tới Google hay down bản dân vay ASK2 máu vay ASKP máu hay dân vay PDF hay down PDF tục mơ mà chân viên miền này sử phẩm này không Google ở check file hay nữa hay dân pd nhóm brain pd nhóm brain nhóm po video hay bông hôn mơ video nhóm và đó take note được không sử phẩm này đó khi riêng nâng và đá thế dương dương download hay dương print video sẽ thấy của bạn và dương ở trong họ tế dương từ tam bản nào kia dương hồ tin màu ASKP chương dương riêng mơ video và đó dương take note lời sẽ phải cùng nâng vào muốn của bạn tôi tại dương miên ca sẽ xe dương mơ hết tôi tại dương sẽ xe tôi tại dương ăn là vô tiết bằng chơi bằng dương tế nên là còn tại mơ video nhưng sao ở chơi ở chơi ok chẳng ngày nâng dương chụp thì tập bản năng hay nhưng một stream thu video rồi toán này để sao mà dễ đi là vốn là sơ ban trên vận độ lươn